Noj qab nyob zoo na, ces hnub no ces peb tuaj nrog lawv hlais nplej na. Peb nrog lawv hlais nplej ces sij hawm no ces kuj tsis ua dab tsi thiab, los thaij thaij kuv tus me tub rau peb sawv daws saib xwb. Thiab nws twb loj loj xws li nej pom no lawm yom. Twb tau 5 xyoos lawm na, kuv tus tub no na, tau 5 xyoos nws loj loj li lawm. Qhov no ces nws twb mus kawm ntawv nyob rau nram tsev kawm ntawv thiab. Lub sij hawm no ces lub xij ceeb no ces nws twb tau so lawm, los nrog wb ua niam wb txiv mus liaj mus teb. Tau coj mus liaj mus teb vim tias peb nyob tim tim hav dej li yom. Peb nyob tim tim hav dej li ces ntshai ntshai poob dej li thiab. Coj mus liaj mus teb tej ko, txhua txhua hnub kuj nrog yus mus liaj mus teb tej xwb. Thiab ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws ho tsis tau los txhawb nqa kuv tshooj YouTube no, no ces ho los pab kuv txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab. Mus ntxiv los yav tom ntej yom. Yog kuv ua nej tsaug thiab ho nej ho los saib peb cov niam txiv tub tshooj YouTube no saib peb yuav ua txuas ntxiv mus tom ntej no yuav mus tau li cas. Muaj koj niam ne? Tim ho no, koj tsis mus tim koj niam lawm? Koj mus, nws yuav mus tim nws niam no na, tab sis nws tseem yau yau li ces nws kuj mus tsis tau heev. Txhob txhob kawg nkaus li lawm. Tiam sis yus hais no ces nws kuj nug noog lus thiab os. Ces yog tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg los yog tsoom kwv tsoom tij sawv daws ho pom kuv tus tub no no ces yog tias pom kuv tus tub no nws li lawv hais zoo thiab loj thiab no ces nej ho pab nias like los yog pab nias tus ntiv tes tsa rau kuv na, kom kuv thiaj li muaj siab ua YouTube mus rau tom ntej. Thiab wb los kuj muaj ib tug tub yau nyob rau tom tsev, rau tus txiv ntxawm Kees, nws tab tom zov nyob rau tom tsev lawm. Tus ko no ces nws nyuam qhuav tau 1 xyoos ntau tej ko xwb, ces nws los kuj tsis tau tau txawj mus kev thiab, nws nyuam txawj mus kev tuaj toov xwb, ces tsis tau mus kawm ntawv. Tus ko ces yuav raug ib tug ua kwv los yog ib tug neeg laus nyob tsev zov thiaj li zov tau na. Ces ob niam txiv coj tus hlob no tuaj mus liaj mus teb tej ko xwb. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, kuv yuav mus hlais nplej thiab, lawv hu hu yuav mus hlais nplej thiab yom. Ces sawv daws ho saib kuv ib zaj movie los yog kuv yeem duab mus ntxiv lawm yav tom ntej. Zoo siab los ntsib nej li no xwb na.